Тугдӕттыны станцӕйы ацыд донорты акци, сарӕзтой йӕ проект «Мы вместе»-йы фӕлгӕты. Туг раттынмӕ ӕрбацыдысты тӕрхондоны пъырыстыфты федералон службӕйы, Уӕрӕсейы гвардийы ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады уӕнгтӕ. Ӕдӕппӕтӕй 70 адӕймаджы бӕрц. Иууылдӕр развӕлгъау ацыдысты медицинон ӕркаст. Ӕнӕмӕнг у, цӕмӕй бон раздӕр донор сойыфых ӕмӕ судзаг хӕринӕгтӕ ма бахӕра. Дохтырты амынддзинадмӕ гӕсгӕ туг раттыны агъоммӕ хъӕуы адджын цай бацымын дзулимӕ. Процедурӕйы фӕстӕ та алкӕмӕн дӕр раттынц шоколад, адджын дон ӕмӕ чысыл ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Фыццаг хатт ӕрбацыдтӕн тугдӕттынмӕ ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй искӕмӕн баххуыс кӕна ӕмӕ дарддӕр ма цӕмӕй мӕ бон уа дӕттын туг. Туг ӕм кӕмӕн хъӕуы ауадзын, ахӕм рынчынтӕ бирӕ, тыхст рынчынтӕ. Ӕмӕ цӕмӕй уыцы рынчынтӕ тугхъуаг ма фӕуой, уый тыххӕй мах бацархайӕм рагацау, цӕмӕй нӕм ӕрбацӕуа выходнойты размӕ бирӕ адӕм, ӕмӕ нӕм цӕмӕй радтой бирӕ туг, цӕмӕй станцӕ уа ӕххӕст тугӕй ӕмӕ фаг цӕст лӕвӕрд цӕуа уыцы рынчынтӕм дохтырты рдыгӕй афтӕ.